wa atasin, demikian bersin. Nah, bersin itu bisa ditahan tapi dilepaskannya, maaf dilepaskan sebenarnya bisa. Nah, bisa ditahan Pak, tapi enggak. Acim. Udah. Makmum bilang, yarhamukallah, kata makmum. Habislah dia. Batal lah itu dah. Ya. Si imam ataupun makmum begitu bersin baca alhamdulillah, al-Fatihah putus. Ya, al-Fatihah putus. Jangan ucapkan apa pun di dalam al-Fatihah. Berarti al-Fatihahnya putus. Wadah. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأغيار مفتاح باب اليسر سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. جماعة صلاة الصبح رحمكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, senantiasa kita mengaturkan pujian dan syukur kita kepada Allah atas limpahan rahmah, hidayah dan inayahnya. Subuh ini kita dapat melanjutkan kajian kita, mudzakarah kita, panduan kita Fathul Muin, melanjutkan hal-hal yang membatalkan salat. Yang kemarin termasuk yang membatalkan salat, yaitu bicara atau berucap minimal 2 huruf, ya, yang kemarin itu. Nah, itu normal saja pembahasan. Sekarang ini yang bisa menyebabkan batal itu, ya, tambahan ini yang ada hubungan dengan berdehem. Bisa batal, bisa juga tidak. Nah, lihat berdehemnya itu. Ya, ada yang berdehemnya uzur, ada yang berdehemnya tanpa uzur. Yang uzur masih dimaafkan. Adapun yang tanpa uzur tak dimaafkan. Ini jamaah bingung, mana ni berdehem yang dianggap uzur tanpa uzur yang mana? Kita lihat, ya. Wa tabtulu bi harfaini, termasuk batal, ya, batal salat dengan munculnya 2 huruf, ya, terucap 2 huruf. Walau zahara fitanahnuhin, walaupun dia tampak itu diiringi dengan berdehem. Nah, berdehem ini dikatakan lagi li ghairi ta'adzurin, yang berdehem itu tidak dianggap uzur, ya, berdehem yang dianggap tidak uzur. Qira'atin wajibatin kafatihatin, bacaan yang wajib yang berhubungan dengan bacaan wajib seperti Al-Fatihah. Al-Fatihah hukumnya wajib. Itu mesti paham dulu, karena ada hubungan dengan hukum. Nanti ada lagi pembahasan berdehem tanpa uzur atau uzur berhubungan dengan yang sunnah, bukan yang wajib. Karena yang sunnah itu boleh ditinggalkan, ya. Apabila muncul 2 huruf amalan sunnah itu kita baca, itu bisa batal walaupun ada uzur, karena yang sunnah itu boleh ditinggalkan. Adapun yang wajib tak boleh, enggak.
harus dibaca itu Al-Fatihah. Saya ulangi lagi ni ya. Nanti berhubungan agak ke bawah, agak lebih rumit pemahaman ni. Ya, kitab ini memang begitu, dibahas tu mendetail sekali. Batal ya, batal salat sebab muncul dua huruf yang dia keluar itu diiringi dengan berdehem. Yang berdehem ini dianggap tanpa uzur yang berhubungan dengan bacaan wajib. Mana berdehem uzur? Orang yang berdehem kerana ada yang mengganjal di lehernya, tidak boleh tidak, dia harus berdehem. Inilah berdehem yang dianggap uzur. Mau faham tu? Ada ini apa namanya, dahak itu muncul di tenggorokan. Ini kalau tak dikeluarkan, kalau tidak berdehem, dia akan mengganggu bacaan. Nah, berdehem seperti ini dianggap uzur karena keadaan harus berdehem baru bisa membaca surah berikut atau Al-Fatihah. Lalu bagaimana berdehem yang tanpa uzur? Ni berdehem tanpa uzur ni kebiasaan. Sikit-sikit dehem, sikit-sikit dehem. Ini hati-hati ni main-main dengan berdehem. Di luar salat tak berdehem, dalam salat dia berdehem. Ini hati-hati. Kalau yang berdehem itu dengan uzur, itu baik dalam salat maupun di luar salat, kena mengganjal sifatnya, harus berdehem. Ini dikatakan berdehem dengan uzur. Hati-hati berdehem tanpa uzur. Baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin sampai waladdallin. Belum baca surah. Bismillahirrahmanirrahim. Berdehem lagi dia. Padahal tak perlu, tanpa berdehem pun bisa, tapi kebiasaan. Faham tu? Nanti jamaah bisa bedakan imam ni berdehem, ini uzur ke bukan uzur ni. Ada imam yang kebiasaan begitu ya, sebelum baca surah berdehem, baca Al-Fatihah berdehem. Jadi ada di tengah-tengah surah berhenti, berdehem lagi, sambung lagi. Ini ya, bisa bedakan tuh? Bisa tak bedakan antara yang ada uzur dengan tanpa uzur? Nanti kita bisa mendengarnya. Tapi ingat, ini bukan untuk makmum, tapi yang bersangkutan yang tahu ini. Ya, bersangkutan yang tahu ini. Ya. Jadi batal salat dengan munculnya dua huruf yang berdehem itu tanpa uzur. Baca Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Ni hati-hati ni. Batal ni, Pak. Itu jelas dah dua huruf keluar tu. Faham ni ya? Jadi beda itu, Pak. Ada perbedaan jelas nampak itu. Kalau memang dia harus berdehem dengan uzur, itu mengganjal lain. Ya. Wa mithluha kullu wajibin qaulin. Nah, seperti halnya juga ya bacaan yang wajib seperti Al-Fatihah, yakni tasyahudin akhirin. Tasyahud akhir. Tasyahud akhir hukumnya apa? Wajib. Wassalatin fihi, dan juga salawat kepada Nabi di dalam tasyahud akhir. Lagi baca at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadis salihin. Asyhadu an la ilaha. Berdehem dia, Bang. Batal ni sama, kerana tahiyat akhir hukumnya wajib, sama dengan Al-Fatihah. Jadi kalau sudah dengar imam macam itu gimana tu? Ini halus pembahasan ni. Ya, halus pembahasannya. Jelas ya? Itu dia. Sekarang pindah ni.
Pindah pula. Fala tubtilu bi zuhuri harfain, tidaklah batal dengan tampaknya dua huruf fi tanahnuhin, waktu dia berdehim, li ta'adzurin, dengan sebab uzur. Tidak masalah. Betul-betul mengganjal ini, ada lendir di tenggorokan ni, lagi baca Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tak apa-apa, tolak sekali gitu, biar ada plong dia. Lanjutkan. Yang seperti ini dianggap uzur karena sudah mengganjal sifatnya, boleh. Itu ya perbedaannya. Ya, itu perbedaannya. Hati-hati ya yang berdehim itu. Ruknin qaulin, dan termasuk juga rukun qauli. Al-Fatihah tadi dibahas, termasuklah tahiyat akhir, terakhir salam. Salam itu termasuk rukun qauli. Dah selesai ni ya. Sekarang kita lanjutkan kembali kepada yang asal tadi, yang dia berdehim tanpa uzur. Au zahara fi nahwihi, atau tampak juga sepertinya kesualin, iaitu batuk. Batuk sebenarnya batuk tu yang diperlukan, sama juga yang mengganjal di leher boleh batuk, tapi jangan dibuat-buat ditambah-tambah lagi batuknya. Kalau batuknya ditambah-tambah lagi, itu dianggap bukan uzur lagi, batal juga. Mau batuk silakan, ganjal keluarkan sekali, plong, baca ayat, jangan ditambah-tambah. Dipasnya batal dia. Ya, ingat tu, itu dianggap tidak uzur lagi dah tu dah. Dalam salat ni masya-Allah ya, diatur betul kita ni. Jadi jangan dibuat-buat ya, berlebih-lebihan ditambah-tambah. Apalagi kabukain, menangis. Boleh menangis tapi ditahan. Kan ada orang baca ayat, begitu dia membaca ayat tak bisa meneruskan, berhenti dulu. Jangan menangis pula terus ditambah-tambah. Udah ditampak-tampakkan sedihnya, biar orang semua di belakang sedih semua. Tak boleh juga begitu ya. Begitu kan, itu kan tak dibuat-buat. Khusyuk itu datang sedang membaca ayat, datang lalu berat membacanya, berhenti dulu, tenangkan perasaan. Dan ini tidak batal. Biasa itu imam membaca begitu, itu rahmat Allah turun kepadanya. Tapi ingat, jangan diiringi dengan menangis, ditahan ya, ditahan dia. Berhenti dulu. Biasa imam begitu, di Makkah pun begitu dia, begitu membaca ayat mau teruskan tak mampu, berhenti dulu dia. Itu perasaannya Allah beri rahmat turun. Tapi ingat, hati-hati, jangan ada unsur tanpa uzur ditambah-tambah pula. Ya, tak boleh. Ibadah tu tidak ada unsur riak. Nangis anugerah Allah, cuma jangan ditambah-tambah. Ya, itu anugerah Allah. Wa atasin, demikian bersin. Nah, bersin itu bisa ditahan tapi dilepaskannya. Maaf, dilepaskan. Sebenarnya bisa bisa ditahan Pak, tapi enggak. Acim. Udah. Makmum bilang, yarhamukallah, kata makmum. Habislah dia. Batal lah tu dah. Ya. Si imam ataupun makmum begitu bersin baca alhamdulillah, Al-Fatihah putus. Ya, Al-Fatihah putus. Jangan ucapkan apa pun di dalam Al-Fatihah. Berarti Al-Fatihahnya putus. Wadahkin, demikian juga tertawa. Tertawa udah lebih lagi itu dah. Ya. Tapi kalau menahan tertawa boleh, tapi jangan sampai keluar dua huruf. Lagi salat ni, kucing kelahi, habis sejadah tu tak bentuk. Sejadah kita pun lepas dari kita itu. Kelahi, mau nahan boleh, tapi jangan sampai keluar dua huruf. Ya. Ya. Sudah jelas tadi ya. Ini perbedaannya seperti itu. Jadi yang dianggap uzur dengan tanpa uzur. Ya. Wa kharaja biqauli li ghairi ta'dzurin qira'atin wajibatin. Keluar pembahasan ucapan yang tadi itu, ya ini dengan uzur, dengan tanpa uzur bacaan yang wajib. Sekarang fa idza zahara harfan, apabila muncul dua huruf
fitanahnuhin, yang keluarnya bersamaan dengan berdehem, li ta'adzurin, dan berdehemnya pun uzur. Tadi ingat tu uzur. Kalau masalah bacaan wajib batal tak? Saya berdehem uzur, betul-betul ganjal. Saya berdehem, bacaan wajib batal tak? Tak ada. Sekarang ini betul-betul uzur juga. Tapi ingat, qiraatin masnunatin, tapi dalam bacaan sunnah, bukan wajib. Lain lagi hukumnya tu. Nah, kalau tadi berdehem betul-betul karena uzur, pada bacaan wajib Al-Fatihah tahiyat akhir tidak batal sekalipun keluar dua huruf. Tapi sekarang pembahasan lain, dia berdehem karena uzur, tidak bisa mengganjal di leher ni, harus berdehem. Ya, tapi berkaitan dengan bacaan sunnah, lebih baik jangan berdehem, tahan saja. Bagaimana yang sunnah ni? Tinggalkan yang sunnah. Surah umpamanya, lagi baca surah, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud. Ganjal leher ni, gimana ni? Ni harus berdehem ni. Udah telan ya liur, rukuk saja udah, jangan teruskan. Kalau berdehem keluar dua huruf batal. Apa sebab? Surah tu hukumnya apa? Tak dibaca tak masalah. Itu dia hukum, Pak. Kalau tadi lain, Al-Fatihah mau tidak mau harus dibaca. Faham tu? Selisih hukumnya tu. Ya, selisih hukumnya tu. Kalau begitu bagaimana? Lagi baca surah mau berdehem udah. Kalau saya teruskan ini sakit keluar huruf ni, udah telan saja liur, rukuk saja, baca sir. Mudah-mudahan rakaat keduanya udah plong sudah leher. Tapi kalau ketemu Al-Fatihah rakaat keduanya boleh baca, karena bacaan Al-Fatihah hukumnya wajib. Adapun surah hukumnya sunnah. Jelas ya? Ya, kasuratin wal qunut. Allahumma adina fi man hadain wa afina fi man afait. Ganjal leher ni, mau berdehem gimana ni? Kalau berdehem keluar dua huruf, lebih baik jangan berdehem, rukuk saja, jangan selesaikan kunut. Maaf, sujud ya. Putuskan kunut kemudian sujud, selesai. Kenapa? Kalau diteruskan keluar dua huruf berdehem pada bacaan kunut, salatnya batal. Selama ini kita mandang ni kunut ni seperti apa? Tak boleh ndak ni. Nah, itu hukumnya sunnah. Tinggalkan kunut, sujud. Daripada berdehem keluar dua huruf batal. Ni nampak bingung ni, gimana Ustaz ni kaji ni? Ya kan? Hukum begitulah. Yang sunnah tinggalkan. Nah, saya beritahu jamaah begini. Ini Ramadan. Ya, Ramadan. Ramadan ini kalau kita junub di siang hari, ya, junub di siang hari, ya, hukumnya wajib nak mandi. Junub itu karena mimpi, kan? Junub karena mimpi, atau dia kumpul malam lupa mandi, langsung dia sahur sampailah adzan subuh. Begitu adzan subuh, tadi malam kumpul, mau tidak mau harus mandi. Tapi ingat, mandinya sudah terbit fajar, sudah melaksanakan ibadah puasa. Nah, boleh jadi orang yang terlambat mandi setelah adzan subuh, atau para pemuda yang ihtilam mimpi di siang hari, berarti mandinya hukumnya mana? Wajib mandi itu. Nah, waktu dia mandi, ya, waktu dia mandi ternyata ada air yang masuk ke lubang kuping, ketelan, ya, seandainya, maka puasanya tak batal, kerana mandi hukumnya wajib. Maka harus hati-hati. Mandi itu harus hati-hati. Tapi kalau memang terlanjur air masuk, tak batal, kerana mandinya wajib. Bagaimana nanti zuhur mau salat kalau belum mandi? Tapi kalau mandi bukan mandi wajib, mandi sehari-hari, mandi adat jamaah sekalian, tahu mandi adat sehari-hari 2 kali, mandi sore hari, mandi pakai air, masuk ke lubang kuping, ketelan pula ke leher, batal. Apa sebab? Mandinya hukumnya.
tak mandi pun dah tak masalah. Lebih baik jangan mandi daripada tidak bisa menjaga air masuk ke dalam tubuh kita ini. Bisa faham ni perbezaan hukum tu? Itu hukum itu. Yang wajib dimaafkan memang harus dilakukan, tapi yang sunnah jangan dilakukan, boleh ditinggalkan kalau menyebabkan bisa batal ibadah. Itu dia. Ini saya kias-kiaskan dengan yang lain supaya paham itu ya. Awil jahri bil Fatihah, menjaharkan Al-Fatihah. Ya. Ini Al-Fatihah ini saya baca. Ya, saya baca. Alhamdulillah dengan suara pelan, cukup saya sendiri mendengar, bersih tanpa dehem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Kedengar itu? Saya larikan mic ya. Dengar tak? Awak dengar tak? Saya dengar. Itulah bacaannya, ukuran kita sendiri yang mendengar. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Kalau saya baca pelan begini, aman, tidak ada berdehem. Tapi begitu saya jaharkan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, kok diangkat suara berdehem. Lebih baik jangan diangkat suara, baca pelan saja, yang penting aman dari berdehem. Itu dia. Jadi betul-betul dijaga ni Pak. Ni subuh ini bahas mengenai berdehem ya ni. Ya. Yang kena penyakit berdehem memang sekarang. Jangan waktu nak salah berdehem. Ya. Baik. Terakhir, pembahasan terakhir. Wa bahatsal Zarkashi, Imam Zarkashi membahas jawaz tanahnuhi lis-shaim li ikhraj nukhamatin. Diperbolehkan berdehem bagi orang yang berpuasa untuk mengeluarkan dahak. Nukhamah itu dahak. Tubtilu saumahu, yang bisa menyebabkan batalnya puasa. Jadi kata beliau, orang yang berpuasa boleh berdehem walaupun dalam salat. Kerana dia bisa membatalkan puasa, dia berdehem boleh walaupun lebih dari 2 huruf. Lagi salat ni bulan Ramadan ini, kalau aku telan ini batal. Lebih baik keluarkan, boleh, kata Imam Zarkashi. Wa qala syekhuna, guru kami berkata, wa yatajihu jawazuhu lil muftiri aidan, yang jelas kata beliau boleh juga bagi orang yang tidak berpuasa, ya, li ikhrajin nukhama, untuk mengeluarkan dahak, tubtilu salatahu, yang bisa menyebabkan batalnya salat. Jadi yang tidak berpuasa pun boleh juga, kata Ibnu Hajar. Ya, Imam Zarkashi bilang yang puasa, nah, yang tidak berpuasa pun tak masalah. Kalau untuk mengeluarkan dahak boleh, tak masalah, kata beliau begitu. Kan ingat, yang penting berdehemnya sebab uzur, bukan tanpa uzur tadi itu. Bi an nazalat li zahiri, ya, li hadis zahiri wa lam yumkinuhu ikhrajuha illa bih. Apabila dahak itu keluar dari pangkal tenggorokan sudah sampai ke lidah, tidak boleh memungkinkan lagi mengeluarkannya kecuali dengan berdehem. Boleh berdehemlah biar keluar sekali, tidak masalah. Ya, wallahu a'lam. Selesai sudah. Ya, nanti disambung lagi, masih sedikit masalah berdehem, sedikit ya. Baik jemaah, mudah-mudahan dapat dipahami. Ada pertanyaan silakan. Masalah lain boleh. Ini ada misalnya batuk itu biasa ada berturut-turut gitu, makmum ini, apalagi imam. Itu pertama. Kedua, ada pernah saya mendengar imam itu kan bunyi ada kebiasaan di dalam, ada semacam penyakit gitu, dan di dalam itu ada seperti itu, saya dengar sudah ada semacam apa? Ya itu berdehem Pak. Itu berdehem. Jadi kalau imam seperti itu kita terima kasih. Imam lebih memahami. Ajaran bagi imam jangan suka berdehem, kecuali memang uzur tadi itu lain.
Kalau uzur tu mau tidak mau ya harus berdehem karena mengganjal sifatnya. Itu kebiasaan tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Malik. Biasa pak itu. Itulah berdehem. Padahal tanpa berdehem pun tak masalah, bisa. Itu. Ini pelajaran bagi imam ini. Imam ini memang harus belajar pak. Ya. Imam harus belajar dia. Ya. Bagaimana kalau batuk? Kalau batuk kena penyakit tak bisa ditahan walaupun berturut-turut. Itu lain lagi masalahnya. Itu namanya uzur. Orang sakit gimana? Lain pak. Batuk yang dibuat-buat dengan batuk kena penyakit lain itu. Atau batuknya penyakit tapi cukup sekali dia bisa cukup atau 2 kali tapi ditambah-tambahnya menjadilah tanpa uzur. Jadi batuk seperlunya, berdehem seperlunya, itu ya kuncinya tuh. Batuk seperlunya, berdehem seperlunya, jangan ditambah-tambah lagi. Karena kita ibadah, karena ibadah menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, yang lain mungkin? Ya. Biasanya yang 3 tadi itu berkaitan dengan bacaan. Kalau yang Al-Fatihah tadi dijelaskan bacanya wajib, jadi tidak membatalkan. Yang sering itu Pak Ustaz, bacaan biasanya bacaan surah. Biasanya setelah berdehem, kebanyakan imam kita itu tetap berlanjut gitu. Atau di dalam tadi bacaan itu bagaimana kita sebagai makmum, misalnya kalau imam kita berdehem atau batuk tadi di dalam bacaan surah tadi. Demikian sebenarnya. Dehem dalam bacaan yang wajib tak batal tadi kan. Dalam bacaan sunnah batal. Lebih baik ditinggalkan bacaan sunnah itu ya ruku atau putuskan bacaan. Ini kalau aku teruskan berdehem nih, lebih baik putuskan bacaannya, ruku lah. Kalau dia imam dia ruku, makmum pun ruku bersama imam. Nanti rakaat yang kedua kalau memang harus berdehem pada bacaan yang wajib Al-Fatihah, tak masalah, tak batal. Tapi kalau pada surah, kalau saya teruskan ini berdehem, cukup ruku saja. Makmum tahu ni bagaimana ini bacaan surah tapi imam terus saja gimana ni? Aku mau parakah lah. Karena dipaksakan terus. Ya, ini agak rumit pak. Tapi yang belajar lah yang paham ni. Yang tak belajar mana tahu. Walaupun imam. Ya, kalau imam tak belajar tak paham dia tu. Ya. Ya, terakhir ni ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makmum tahu imam ini batal, ya, batal. Seperti bacaan Al-Fatihah. Kalau imam ni bacaannya rusak, dia tetap sebagai imam. Bagaimana cara kita menggantikannya? Sulit. Ini kan masalah bacaan. Kenapa tidak selektif sebelum salat? Siapa yang jadi imam? Tetap imam maju, si makmum tadi di sab kedua ketiga ni mendengar, oh salah ni, bagaimana caranya? Ya makmum mufarakah, mana boleh ganti imam, marah nanti dia. Kenapa aku digantikan, kenapa aku dibiar jadi imam? Kan begitu. Jadi tidak mungkin menggantikan imam, kita cuma mufarakah saja. Di belakang tadi niat pisah dengan imam, rukuk sendiri, i'tidal salam sendiri, selesai. Jadi masalah imam ni masalah bacaan selektif sebelum imam lah. Lihat siapa ni yang hadir ni. Oh ni ada orang terbaik 2 orang. Salah satu di antara dia. Gitu. Tapi kalau seandainya imam itu batal disebabkan buang angin, gampang. Pasti imamnya keluar. Ya kan? Kalau imam buang angin, pasti dia keluar dari mihrab. Makmum di belakang majulah menggantikannya. Dah kemarin tu kita praktik tu. Kalau imam udah buang angin masih bertahan, waduh kacau dia imam tu dah. Dia betul-betul tak faham hukum dah tu dah. Ya, tak faham hukum. Jangankan imam, khutbah ni ya, khatib tu kalau batal buang angin wajib dia turun.
Jangan khatib teruskan, haram hukumnya. Itu. Karena khatib itu sebagian daripada ibadah salat, dia wajib ada wudu, kecuali khatib Idul Fitri, Idul Adha tak masalah. Kau Jumat jangan main-main. Khatib harus ada wudu. Kalau dia batal, turun, gantikan yang lain, naik. Atau dia percepat, dia berwudu, naik lagi, boleh. Ya, tak masalah. Tapi ingat, waktu rentangnya lama dah. Kalau lama, berarti ulang dari awal lagi khutbahnya. Kalau ada cadangan yang menggantikannya. Lagi salat juga begitu. Kalau batal buang angin, imam tak boleh bertahan, haram hukumnya, harus keluar dia. Walaupun sudah tahiyat akhir. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna, akhir dah tu, buang angin, keluar imam. Kalau imam teruskan, haram hukumnya. Tanggung ni Pak Ustaz, tak ada tanggung. Sikit lagi tak boleh. Imam harus jujur. Ini dengan Allah tak boleh main-main. Ya. Apa tadi tambah tadi tu? Udah? Selesai? Apa ni? Maksudnya? Salat sir, zuhur asar. Lalu dia batuk. Kalau batuknya memang uzur, tak masalah. Kalau batuknya uzur kerana penyakit, keluarkan boleh. Tapi kalau batuknya tanpa uzur, ditambah-tambah dan sebagainya, padahal tak perlu, batal dia. Tadi kita bahas tu. Ya, wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala Muhammad